Pe bizin advert lor advert, mem bann dimoun ki fini retrete pa pe rod vinn travay. Parski zordi, zot kone, zot met bann zanfan dan enn leta kot pou tir zot depi dan sa kondision ki zot ete la, li extrememan difisil. Zordi, sa peniri ki ena dan nou sistem ledikasion la, se zis akoz enn move desizion, enn desizion ki mal inspire e enn desizion ki mal et gide pou amenn enn amendment parey dan nou sistem. Mo trouve inn fer enn lot modifikasion ankor dan advert la. Komansman ti met bann profeser ki inn retire, ki ti travay zis dan state school. Aster inn mete bann profeser ki inn retire, ki ti pe travay mem dan private school. Ou imazine, dan enn minister ledikasion, ki kalite diskriminasion zot pe fer parmi bann educators mem, sirtou par bann desizion ki zot pe pran, e zot pe met li publicly pou montre ki kalite zot limite dan zot konesans. Package ki zot pe ofer pou mem travay pou bann sa ki fini retrete e konpar li avek bann dimoun ki pe travay, ki inn et rekrite kom supply ou dan fek rant dan sistem la, la diskriminasion ki ena dan so package la. Donk, tousala, kan nou vwar, nou trouv, kouma dir, vremem, ena enn sistem ki inn anbalao konpletman. E kisannla ki pe sorti perdan ladan, se bann zelev. Donk, ladernie fwa, nou trouv cohort ki ti al konpoz Extended, ki problem zot inn gagne e ki kalite rezilta nou trouve. Me avek lafason ki pe zer sa minister la, li pa pou drol si demin nou trouv ki mem mainstream bann zelev pou al penalize dan sa fason la. Parski zordi, pe roul enn sistem ledikasion san vreman ena bann vizion konkre e san ki pe kapav prevenir, pe kapav prevwar ki bann problem pou kapav arive par bann step ki zot pe pran. Donk, bann dimoun ki ena mank vizion, zot mank inspirasion mem, e zordi zot pe badine ek lavenir zanfan.